nawe ijambo ry'Imana ritabara umuryango wanje. Nari nataye umutwe nabuze udufaranga two kuvuza umwana wanje. Nari mfise amadeni menshi ku buryo ntari ngifise uwo nosaba ideni. Nari nsigaye ntinya gutaha mu rugo kuko nakirwa n'imyidodombo y'umugore. Ntiyiciyumviro canzamwo co guhitana umukenyezi wanje tukaja gutakambira umubanyi wanje. Muno Sawa. ubu nta kazi mfise ko kugura. Naguhamagariye akazi kenshi urakiyahisha. Ubu nagahaye abandi. Genda nikasura kuboneka nzoguhamagara. Bose aho yabasi nsorera bose ndakeni. Uzogukoze. Chori uzogukoze. Muno nama naguhaye amahera inshuro nyinshi ukayifatanya nawe. Ariko ubu nta mahera mfise yo kugura. Reka ndaguha ikintu niwacitwaramo neza kizogufasha mu buzima bwawe. Ngira gato. Uno Sawa. tore Bibiliya. Aha niho hari byose. Yego. Niba byitwaramo neza bizogufasha. Odi. Ari. Karibu. Aro. Sawa. Karibu. Neza n'amahoro. Oya nta mahoro mutaho. Ariko kakana kacu akaje kwa muganga batwandikiye imiti. Mbere rero nta na 10 imbere n'inyuma kwisa ruguru. Mbere nanje ngahiwaho urabico wamfasha. Kugira ngo ndugure imiti cyangwa kumubura amahoro yakane. Kandi kuva mu gitondo anje twana kwero isaha hafi na madame. Ukene nkamse burandembeje. Sha nihangane ko kandi ngana n'amahera afise. Tori mu bicumi. Yego. Aje kuraba ko umugore n'imiti na miti yo basema mu bamufashije. Mutanga. Kuri murakoze cyane gose. Imana baherezagira isubizaho mwakuye. Iziza mu nkoreye nuko izo basubiza mu nkoko. Murakoze. Bose. Chori Bibiliya yawe. Jompenderetse Bibiliya ngo nsome ngo nibyo bizomfasha. None jewe nzobuwana. Jewe umpe Bibiliya ngo esoma ngo bizogufasha ngo biri imbere ngo ni byinshi ngo bizogufasha biri ngaho nyene. Ndiko ndaririra n'inzara igiri mpotora. Ah. Okay. Namuzire n'icyo yafasha. Ukidufasha naki. Murakoze cyane tuzoyisoma. Mutanga. Nibagiyemo amafaranga. Mabiyo Bibiliya yariye wanze. Impa. Impiyo Bibiliya. Akora Bibiliya. N'ibintu byose. Okama. Ego. Murakoze cyane. Imana bahezagire mwarahezagiwe n'ukuri. Yego. Uno ijambo ry'Imana niho hari byose. Uyo munsi niho namenya ko mu ijambo ry'Imana hari byose.